ลองดูนะคะประเทศอังกฤษค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากไวน์แดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดค่ะไม่ใช่ว่ากลับบ้านดื่มกันดีกว่าไม่ใช่ค่ะเขาสกัดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าจะทำให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150 ปีในรายงานนี้บอกว่าสารดังกล่าวคือสารเรสเวลาทรอลค่ะซึ่งพบอยู่ในไวน์แดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท 2 ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทำงานดีขึ้นซึ่งโปรตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจพบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์วาร์ดนะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงที่สำคัญโปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้นจากสารตัวกลางที่พบในไวน์แดงด้วยเช่นกันค่ะ 17 years ago, 60 Minutes first examined the so-called French paradox, which suggested that the French, despite a high-fat diet and high consumption of wine, had a remarkably low incidence of heart disease compared with Americans. Most researchers agreed that there was something in the wine that offered protection. And a few years later, even the highly cautious federal dietary guidelines say that moderate consumption of red wine can be beneficial. Now, scientists across the country have identified a substance in red wine called resveratrol that they believe might do more than just protect the heart, but could, in very high concentrations, significantly extend life by preventing a number of age-related illnesses. If they're right, we all may soon be taking a pill that could give us an extra decade or two. And bingo, you got a hit. Resveratrol. When I Googled this resveratrol, I was shocked to find that red wine was the top hit. Red wine is brimming with resveratrol. It's found in high concentration in the skin of the grape and seems to play a role in protecting it from invading bacteria and fungi, extend lifespan, but could prevent the diseases of aging, Alzheimer's, diabetes, heart disease, even cancer. Convinced they were on the right path, they fast-tracked the drug into human trials on people with untreated diabetes, and the results were impressive. It significantly lowered glucose and insulin levels without the patients changing their diet or taking any other drugs. Originally, our hope was that you'd be able to prevent diseases of aging. What we ended up seeing is actually you could therapeutically intervene in patients who have diseases of aging, and that was unexpected. Yeah, the diabetic patients have high blood sugar and the molecules bring it down. That's treatment, that's not prevention. Citrus is now developing what they say is a much more potent synthetic version of resveratrol that will also soon go into human trials, this time on cancer patients. I keep on thinking, you know, what used to seem like it was science fiction, I actually believe the biology is right, and if we're right, this may be the most important thing that we're going to do in our lives. Possibly, but it is important to remember that 9 out of 10 drugs that look good in mice ultimately fail in human trials. Still, the speed and results generated by citrus and the resveratrol drugs are unusual, and Sinclair believes these drugs will not only keep people living longer, but will keep them healthy longer. What we're talking about is potentially making a 90-year-old as healthy as a 60-year-old. A 90-year-old can play tennis and see their great-grandkids graduate from college. People will live active, healthy lives and then die quietly in their sleep, and that's really the aim here with these medicines. Are we on the edge of maintaining active lives into our hundreds, for example? Well, we've certainly passed a corner in terms of the science, and someone's going to achieve it, and if it's not us, it's going to be someone